Jæja, góðan daginn. Við erum ekki að fara að reyna að tínast, allir kornirarnir frammi, Hannes, veistu það? Klukkan ekki alveg orðið níu, þannig að við getum svona að fara að byrja þetta, þeir eru svo mörg mætt og vera tímalega. Nú ég byrja að segja að bjóða okkur hjartalega velkomin hérna á þennan fræðslufund Ljóstæknifélagsins. Ég heiti Guðjón L. Sigurðsson og formaður félagsins. Þetta verður vonandi mjög spennandi morgun og margir góðir fyrirlesarar. Nú umfjöllunarefnið ljós og heilsa sem er í dag sennilega eitt heitasta efnið í okkar fag umræðu. Og þetta hefur sýnt sig að er eitthvað sem að er ekki bara huglægt, heldur líka orðið búið að rannsaka og er orðið staðreynd. En mér langar að biðja fyrsta fyrirlesarann velkominn, Kristín Ósk Þórðardóttir, verkfræðingur og ætlar að flytja hérna erindi áhrif litarhitastigs og ljósmagns á líðan og heilsu manna. Nú Kristín starfar hjá Verkís og það er kannski best svona að hver og einn fyrirlesari kynni sig bara aðeins sjálfur. En ég ætla líka að benda ykkur á að þessum kom að tala að það þarf að tala í þennan mikrofón hérna því að þetta er allt tekið upp hjá okkur og við ætlum að eiga þetta síðan á hérna heimasíðu eða á vefsíðu Ljóstæknifélagsins þannig að það er hægt að fara þarna inn og skoða þetta síðar og þeir sem ekki komast núna geta þá farið og skoða þetta þar. En Kristín, gerðu svo vel. Takk. Mér líður eins og merkis manneski að vera að tala svona í mikrofón. Það er rosa flott. En ég náttúrulega auðvitað kvefið í dag, mjög dæmigert. Ég vona þið skilji mig, en ég frekar nefmælt eitthvað. Þetta komið hérna. Já, ég Kristín Ósk, rafmagnsverkfræðingur hjá Verkís. Og mjög gaman að fá að koma hingað í dag og halda kynningu á morgunverðarfundi ljós og heilsu. Ég ætla að fjalla áhrif litarhitastigs og ljósmagn á líðan og heilsu manna. Og ég ætla að fara svolítið í hvað hefur verið að gera í rannsóknum á þessu sviði. Ég ætla að byrja því að fjalla val á lýsingu. Það er að segja hvernig lýsing fólk óskar sér og hvaða er sem hefur áhrif á þetta val og velta fyrir mér spurningunni hvort það sé einhver rétt lýsing og ég með rannsókn sem ég ætla að sýna niðurstöður þetta efni og svo ætla ég að fjalla áhrif lýsingar og heils og líðan. Það er þá líffræðilega áhrif og sjónræn áhrif sem ég ætla aðeins að koma inn á og svo þessi spurning sem mikið hefur verið að rannsaka. Það er hvort og hvernig lýsing hefur áhrif á afkastagetu og svo hvernig og hvort hún hefur áhrif á vinnu umhverfið og enda síðan á mikilvægi rannsókna á þessu sviði. Þannig að ég byrja bara. Hvað hefur áhrif á valið? Ég setti fram þessa glæru bara með nokkrum svona ruglingslegum orðum hingað og þangað og þetta er alls ekki tæmandi listi, en það eru búið að vera að gera margar rannsóknir óskagildi manna. Hver er æskileg lýsing? Og þessar rannsóknir eru flestar að sýna fram á mismunandi niðurstöður. Og ég get nefnt til dæmis á vinnuumhverfi 500 lux í staðlar. Rannsóknir segja 350 til 1200 lux, allt þar á milli. Þannig að eins og er þá er lýsing mjög persónubundin. Það er ekki til einhver ein leið sem segir svona viljum við hafa þetta og svona velur fólk sér lýsingu. En fólk heldur áfram að rannsaka hvort það sé einhver rétt lýsing eða hvort allavega að það sé að þetta búa til einhverja rannsóknar
aðferð til þess að hérna komast að óskagildi manna. Og ég nefni hérna staðla og gerir spurningamerki vegna þess að persónubundið það hefur svo rosalega mikil áhrif en auðvitað verðum við náttúrulega fara eftir stöðlum. Ásta Lóadóttir, hún doktor og gerði merka hluti í sinni doktorsverkefni rannsókn á óskagildi manna. Og ég birti hérna niðurstöðunar, nú veit ég ekki hvort þið sjáu þær, en það kannski skiptir ekki allir máli. Ég segi eitthvað svona mestuleiti hérna niðurstöðunar. Það var sem sagt að það sem hefur áhrif á val einstaklingsins er í rauninni tvennt. Það er upphaflega gildi sem í boði og svo ljósstyrkurinn sem í boði. Og hún setti þetta fram svona í þremur bylum. Þannig að hann gat valið, persónan í rannsókninni gat valið sér í fyrsta lagi ljósmagn frá 21 til 400 eitthvað lux og fékk síðan alltaf mismunandi upphafsgildi. Og með því eru niðurstöðnar meðalgildi rannsókninu alltaf mjög mismunandi. Þannig hún dregur þá ályktun að því hærri gildi í boði, því hærri ljósmagn veluru. Og enda síðan á því að ef fólk vill spara rafmagn að vera þá með minni ljósmagn í byrjun dags, þannig að þegar fólk kemur í vinnuna, þá kannski skrúar bara upp í 200 lux í staðinn fyrir, ég veit ekki, 1500 lux, eins og hérna. Og þetta er svona hennar helstu niðurstöður, mjög skemmtilega rannsókn. Svo líffræðileg og sjónræn áhrif, það er sem sagt, þessi mynd hefur komið fram víða í bókmyndum eða víða í greinum og rannsóknum og hún sýnir sem sagt taugatengingar frá auganu til heilans og eftir að þetta var uppgötvað þá hafa læknavísindin sanna það að ljós hefur áhrif á líkamsstarfsemi og það öllu helst á líkamsklukkuna og samspil svefns og vöku. Og svo komu menn í kjölfarið og uppgötva næmni augans fyrir bylgjulengd ljós og komast að því að við erum næmnust fyrir bláleitu ljósi sem til örvunar. Og ljós hefur verið notað til læknismeðferða í fjölda ára og aðalega kannski með dagsbirtu. En núna hafa lampaframleiðendur komið með svona lampa sem hafa þessa eiginleika til þess að örva líkamann. Og svo kannski það svona áhugaverðasta við þessa fræði, hvernig við tengjum hana síðan inn í okkar nútíma og inn í okkar vinnu umhverfi. Og hvort það sé hægt að hafa áhrif á líkamsstarfsemina með því að líka eftir dagsbirtunni og hafa áhrif á líkamann með því að nota næmni augans. Og hvernig þetta síðan gert? Ég skal svara því einn eftir. En fyrst allir ég að tala hvort að lýsing hefur áhrif á afkastagetu. Það eru margir sem hafa sett mikla peninga í að rannsaka afkastagetu og þar með að lampa framleiðendur eins og Philips þeir hafa sett fram mikið og fleiri. Og margar flottar rannsóknir. Það er eitt kappi sem heitir Boys, hann er amerískur og hann skrifa mikið og er hérna editor í Lighting Research, Technical Lighting Research,
blaðinu og hann kemur með svona skemmtlegt graf sem að sýnir annars vegar sjónræn áhrif og líkamleg áhrif og alla þættina sem að hafa þar áhrif á. Og hérna til dæmis afkastageta. Þannig að hvernig hefur lýsing áhrif á afkastagetu? Það þarf í rauninni að hlaupa upp allt grafið til þess að fara í gegnum alla þessa þætti. Og þetta svolítið svona challenge fyrir rannsóknarmenn og fyrir framleiðendur og að leysa. Og þess vegna segi Boyce sko að frekari rannsóknar ennþá þörf. Og útfærsla síðan af þessari tækni inn í vinnuumhverfið rannsóknir hafa sem sagt sýnt það að það hefur jákvæð áhrif að vera með breytingu, láta litarhitastig breytast. Ég sýni hérna mynd svona hvernig litarhitastig breytist og getur breyst. Og það hefur komið fram í mörgum rannsóknum, til dæmis í barnaskólum í Þýskalandi. Þar hafa kennara lofa því að nemendinni læra betur og fá hærri einkunnir og öllum líði betur. Og elliheimilum, þetta hefur reynt sig mjög vel. Og þess vegna eru lampaframleiðendur farnir að bjóða fram lausnir. Þar sem að hérna er hægt að þar sem að lampanir eru í rauninni að líka eftir dagsbirtunni. Og það er annars vegar svona fyrirfram ákveðnar senur eða þá að þú getur sjálfi valið. Þá ertu bara með pinna og getur sjálfi valið hvernig lýsing henta þér hvenar. Og þetta er þeirra svar við öllum þessum rannsóknum. Og svo náttúrulega auðveldara að útfæra þessar breytingar með nýrri tækni eins og LED-tækninni. Og ég vil endilega leggja áherslu á mikilvægi rannsókna og eins það að rannsóknirnar séu miðlaðar til okkar og séu miðlaðar þannig að við skiljum þær. Að því að það er eins og ef ég vitna aftur í Boys að það er staðreynd að lýsingun hefur áhrif á líkamsstarfsemina en við vitum bara kannski ekki alveg hvernig hún hefur áhrif í umhverfin okkar, í vinnuumhverfin okkar. Og þetta þurfum við að rannsaka enn betur og hvort það séu einhver mælanleg afkastageta. Hvernig mælum við afkastagetu? Flestum rannsóknum það sagt að þetta hefur áhrif á afkastagetu manna. En hver mæli einingin á afkastagetu manna? Þetta eru svona margar spurningar sem eru kannski ennþá ósvarað. Svo langar mig bara aðeins að enda á eina mjög fallegri og ljóðræni tilvitnin og hún, ég kannski leiði ykkur bara að lesa hana, en hún segi bara, þess að hún hérna, Catherine Semedor, hún sem þetta líka náttúru ljósinu og rammaslýsingunni og þeirra sambandi. Og ég ætla bara ekki að hafa lengra. Takk. Bjóðu upp á spurningar, það hefur tíma til þess. Er eitthvað sem vilja spyrja, Kristínu? Engin, allt verður klart. Við höfum eftir að fara betri gegnum þetta síðan eftir. Takk fyrir, Kristín. Nú, ég er þá bjóða næsta fyrirlesara velkomin, Þórdísi Rós. Nú, Þórdís starfa sjálfstætt sem lýsingarhönnur á eigin fyrirtæki sem heitir Drekafluga. En hún kynni sig kannski aðeins betur sjálf á eftir.
athuga þessu.